Seo ga Comhrá Gaeilge Amháin in nóméad amháin. Well, cinál. Is bralón Gaeilge Amháin. Tá 7,000 cairn nua agam. Is bralón Facebook. Cum leis Gaeil is aiglóir atá éir? Seo picture díomsa agus má bhádra bran. Is a bhreathlátáin. Tá Gaeilge léfa aige. Leirinn sé le blas hir conal. Seachas woof woof, der sé woof, fadúta woof. Cén focail Gaeilge is fear libh? Is bralón féin an focalón seach. Ítach, táim chun tattoo de a all my aig. Oh, feck, like, rinne me hiúpa áúil iarrath like Gaeilge a chur na cóirthaí, ach dóg siad fada lór, like, na Hamadáin. Hi guys, chuirn an focail goráiste is steacharm. Cad faoi labbe glúisteáin? Barlam féin beháín córna, nach meach sé sin níos Gaeilge. Cén Gaeilge tá easily accessible online dictionary. An bhfuil aon duine ag éirí cairilm cahar lán Gaeilge utópach a bhanú, a marach. An bhfuil aon duine ceannach ag géirí ribbans? Díaghuiid, is mis Murphy McShane as America, agus ceapam gur éireannach mé, mar go líonann sé folús i mo héal, agus i mo chrí. Tá clór go me radio na lifanucht, agalibh an fuist. Bhaim na cain faoi litreacha agus pacáistí. Dúilt an freistalí Gaeilge leirlumm sa siopin é. Is fúlum na Frankig. A cháirde, fór méid taxi ar air, agus bhí an tamánaí taxi as an pullen ag éisteach le radio na Gaeltachta. Dúir mé leis, is hénta go nuair é goit ag éisteach lenar danga bhíon náisiúnta, agus dúirt sé, busy enough, yes. Ag an dáil, tá me dina taide ar na coilte ile in éireann inar leabhar daoine Gaeilge an túla 5 bliain an nús. Má bhí tú i Gaeil i leabhart Gaeilge an seolfa dilóg ón Gaeil sin chuam loihrach i gcóirme scrap leabhar. GRMA. Tá Israel is scris na Palestíne. Is na Palestíne go dá marú. Cén fágfuil daoine an trid seo, lads? Ach nach cén tú go bhfuil an dhéanú sa Gaeilge. Ba chóir TG Lurgan na chorcaigh in Eurovision. An bhaca si bhan físe an is déine weho, glach mé pille tí Josie. Ha a cuirde bhunig me Circle Comhrá i Botswana. Ba me de bula ag seacht anocht ag cearnóg Murabisi. Díreach os cór Supermax. Agus an bhfuil aon duine ag géirí ribbans ag cheannach.